Molweni kwakhona aqhama lona Buffalo City Insider. Grootman yam kunjani namhlanje? Kuyaphileka bhuti wami man, right wena? No ndigreen Grootman yam. Bhuti, question yami yokuqala man is directed and kwinto edibisene noSiyakholwa Kuse. Luthini uluvo lwakho Grootman ngento yoba sibe no-WBC champion esinayo apha e-Eastern Cape nase-East London? Ubona njani wena yonke le nto yenzekayo? Le way yenzeka apha iyandonwabisa kakhulu, uyabo? Kusho ukuthi i-boxing lena iyakhula okanye ikhulile because abantu bayo bathi kudala yakhula and bathi i-East London lena i-hub ye-boxing. Ngoko ke imeka ye-boxing kahle kahle, yabo? So ithi ke ngokulonto leyo iyaqaqamba more and more lonto leyo. Hope kungaske ke icace because sentsho akukho gym ze-boxing ezi-grand, yabo? Ingaske lo way leyo ke ngoku icace uba ekuse silapha ngoku. Okay. Thina sinzohamba kwi-boxing. Okay, Grootman yam, uSiseko Teyisi noLindelani Sibisi were the two main bouts ebendizingxamele mna. But yena nto ndizoxela kuyo ngumfana wasemzini wasemdantsane. What did you think about the fight? Ufumene i-knockdown, engafumene i-knockdown nje ndibonile phaa uba umfake i-highway laa mjita. Nangona bediniwe. Luthini uluvo lwakho ngefight kaSiseko Teyisi and what do you think he has to offer for i-South African boxing? Jonga kaloku mntanam, yabona phaya uSiseko Teyisi ebefumene ubunzima obungummangaliso. Azange wayifumana into enjeyana ngaphambili. Uma bhuti Sinyabi wakho wayibalisa into enjeya uba ubetha umntu entloko, umbetha ubona uba lo mntu umbethile, uncumile laa mntu, uncuma akunyonyozele uza phambili. Hayi ingathi xa umbetha entloko kukhona uvusela demon lakhe, yabo? So yabava nabantu besithi bethe isisu sivaliwe kwasisu siqothiwe inkomo leyeza 4-2, but intwana yam ebunzimeni sebenzile iye yasebenza la timing yase-highway, amfake i-highway yamulizelisa ibe njalo ifight kaSeko. Otherwise congratulations Panda Boy yasesong. Okay, last thing of the wasp, uNomeva i-celebration yakhe uthethile kwi-podcast. I watched the most recent episode lena beniyifakile phayana ngoba nisuka walker pha ndiyibukele Grootman, wayithetha ubra uba iyaqala ukwenzeka into efana nalena. If ever mhlawumbi wena ungathetha ngecareer kaNomeva osoqhuba usixelele ngale event ne-turnout, what do you think wena? Words of encouragement, last words Grootman, ungathini ngayo yonke le? Le nto yenzeka apha branyani ke iyaqala ukwenzeka, zange sasibona thina, zange sayibona i-boxing ebaleni, yabo? Inhle le nto yenzeka apha ingaske ibe into ezawusoloko isenzeka, yabo? uNomeva ingaske yena Brian awine kule last bout yakhe, but ndiyoyika kuba laa ndoda azalwa nayo kuthiwa ngu-AK47 kudala ilambile, ihleli trainer ingenzi nix, so akafumenanga mnyolwa, kuzaba nzima phaa kwelaa qonga bhuti wam. Okay. Lastly, cela uxelela abantu uba bangakufumana phi. Ngicela uxelela abantu uba mabafollow uShoe Sports Edition, mabafollow uNayfull Podcast, mabafollow uShoe Buffalo City Insider, then sivala. Ndizathi ke ndiqaleke laa hlobo ke lam yes ya injalo kaloku mntasekhaya, ndim uThipha intwana yakho. Mna ndiyafumaneka phaa kwi-The Nayfull Podcast Players. U-The Nayfull Podcast ke uno-players, uno-sport edition, ndikhona kuzo zonke ezaa ndawo eziya. Kanti naxa ungenayo uLavi siyakwazi uku-organizela uLavo umntana. Yes sebatyuna ba kuyo yonke loo nto. Enkosi Grootman yam ne. Umhle umsebenzi wenu kwakhona. I'm a follower. Siku-episode 65 ngoku. I've been watching since the 20th episode and ndiyamthanda umsebenzi wenu Grootman. Nakum kudala ndimbona lo meki, yabo, Buffalo City Insider, ndingamazi. Enkosi Brian.